Qimmit akusat Qeqertarsuarmut eqqunneqarsimaneranik pasilliussineq Naalakkersuisup maanna oqaaseqarfigaa. Taassuma oqarnera naapertorlugu qimmit toqunneqarsimapput. Qimmit taamatut pasitsaanneqarsimasut pineqartut innuttaat saaffiginninnerup tunngavigalugu tamakkerlugu toqunneqarsimasut oqaatigineqarpoq. Sapaatip akunnerani uani Qanorooq kingulleq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Qeqertarsuarmi qimmit akusaasimasinnaaneranik suliaq aalisarnermut, piniarnermut nunalerinermullu naalakkersuisup Jens Immanuelsenip maanna oqaaseqarfigaa. Suliarli suli inerniliivigineqanngitsoq erseqqissaatigalugu. Qeqertarsuarmi qimmit akusaasimasinnaaneranik suliaq pillugu politikkikkut akisussaasoq aalisarnermut, piniarnermut nunalerinermullu naalakkersuisoq Jens Immanuelsen kiisami mianersortumik oqaaseqarsinnaalersimavoq. Qimmit taamatut pasitsaanneqarsimasut pineqartut innuttaat saaffiginninnerup tunngavigalugu tamakkerlugu toqunneqarsimasut oqaatigineqarpoq. Qeqertarsuarmi qimmit massakkut 289-iupput, kangerlummi 32-iullutik. Aap, Qeqertarsuaq kisimi tassani pineqarpoq. Qeqertarsuarmi qimmit akusaasimasinnaaneranik peqqutigalugu Qeqertarsuarmiut kangerlummiullu Avannaata Qimussersuaniit ilaaqusaajunnaarallarput. Qanoq kinguneqartitsisoqarsinnaanera naalakkersuisunut ilaasortap oqaaseqarfigisinnaannginnerarpaa. Taanna naluara maannaqqinna oqarnittut oqaatigisinnaanngilara peqqissaarit sammisitsuinerit inernerusoq takutikkumaarpaat. Suulluunniit taama isertuunneqartigisi? Inuit imaluunniit qimmeqatigiinneq piginnittut aamma illersigaapput inuttut, taamaattumik mianersortumik killeeqqanera suliaq peqqutigalugu annerusumik taanna oqaaseqarfigisinnaanngilara. Avannaanilu qimuttoqarfiusumi qimminik allanik qimmeqaqqusaannginnera inatsisaasoq naalakkersuisup erseqqissaasutigaa. Tassa paasipallannissaa soorunami pingaaruteqarpoq qimmiutilinnut. Kisianni una tamavitta ilisimavarput. Qimmit qimuttuunngitsut, qimmeqarfinni, qimuttoqarfinni eqqunnissaa inerteqqutaammat. Taamaammat taamatut pisoqarsimasinnaanera pillugu suliamik ingerlatsisoqarpoq. Qimmeqarnerlu pillugu inatsisinik paasititsiniaanerunissaq taamak pisoqaqqissanngippat aqqutissaasoraa. Inatsit ullumikkut atuuttut erseqqissumik oqariartarput tassa qimmeqarfinni, qimuttoqarfinni, qimmini, qimuttuunngitsunik eqqutsunik inerteqqutaasoq, taamaammat immaqa qaammarsaaneq anginerusariaqarsimavoq kingornani tamanut atuuttumik. Soorlu qanoq? Inatsisit atuuttut qaammarsaatigineqarnerat naammassimanngippat taanna suliassaassuup siunissami. Qimmillu marluk Nuummiit Qeqertarsuarmut eqqunneqarsimasutut pasineqartut piginnittuata kissaateqarnera aallaavigalugu Kommune Qeqertallip Qeqertarsuarmi qimmilerisuata toqussimagai maanna Kommune Qeqertalimmiit uppernarsarneqarpoq. Qimmit allanertatut pasineqartut piginnittaata sooq toqutsinniarlugit Kommune Qeqertalimmut saaffiginnissuteqarnermini tunngavilersorsimanngilaa. Kommunillu qimmilerisua qimmillit qimmiminnik toqutsitsiniartillugit ikiuisussaatitaammat qimmit allanertatut pasineqartut marluk siorna oktoberip 25-ani toqunneqarsimasut tassa uppernarsarneqarpoq. Kommunip iliuusia aallaaveqarpoq qimminik piginnittuusoq, qimmit taakkua pineqartut pillugit kommunimi saaffiginnissimavoq, taakkua qimmiutinik kissaatigalugit toqunneqarnissaat. Taannalu aallaavigalugu kommuni suliassanik suliarivaa. Saaffiginnissaq piginnittuaninngaanniit aallaavigalugu. Qimmit qimuttut allanik akuneqaqqusaanngillat. Kalaallillu qimminik akusisimasut akiligassinneqarsinnaasut Inatsisartut inatsisaanni allassimavoq. Allamut saassaagut. Danmarkimi naalakkersuisuulersut isumaqatigiissutaat nunatsinni naalakkersuisut siulittaasuata oqaaseqarfigaa. Naalakkersuisuulersut Socialdemokratinik siuttoqartut isumaqatigiissutaanni nunarput titarnernik marluinnarnik eqqaaneqarpoq. Tamannali siammasissumik suleqatigiinnissamut ammaasimmat naalakkersuisut siulittaasuata Kim Kielsenip nuannaarutigaa. Taaneqarsimavoq taanna nuannaritigivara aammalu oqaaseqaataat taakkua tassani oqaasertaliissimasat taakkua nuannersumik taavalu inerisaqarfiusumillu tassani oqimaaqatigiissumilli tatigeqatigiilluni tassani suleqatigiinnissaq taanna oqariartuutigimmasi. Tassa taanna nuannaritissaavoq. Taava taamaalilluta naalakkersuisut qanimut suleqatigiilluta suliassat assigiinngitsut tikissinnaavugut. Pingasunngormat ualikkut pingasut qaangilaarnerani Qaqortumi imerniartarfiup uuma Rock Housep eqqaani arnaq 44-nik ukiulik scooterinik aporneqarpoq. Scooterinik ingerlatitsisoq aporsereerami aqqusinikkut ugguuna Vatikan Bakkikkut ammut qimaasimavoq. Arnaq aporneqartoq annerusumik ajoqusersimanngilaq anniarsimasorli Qaqortumi politiit oqaatigaat. Qaqortumili politiit pisumut takunnissimasinnaasunik ilisimannissinnaasunillu ujartuipput. Scooteri aporsissutaasoq Qaqortuuvoq, aquttup issiaviata sinaa qernertumik titarneqarluni. Scooterinik aquttoq 20-t 30-t tungaanut ukioqassangatinneqartoq qernertumik kavaajaqarpoq kåbenik qarleqarluni hjelmeqarlunilu. Pisumut takunnissimasinnaasut Qaqortumi politiinut oqarasuaat 70 11 22 atorlugu saaffiginneqquneqarput. Ilinniarnertuutut Nasaq aamma kalaalinngorsarneqarsinnaavoq, tamanna anaanagiit Nuummi pulaakkatta uppernarsarpaat. Nuummi GUX-imi nasartaartup Ululinnannguaq Raima Olsenip ilinniarnertuunngorami nasaa Aqqaluaata Amaasa Olsenip Norgemi ilinniarnertuutut maajimi nasartaavanit allaanerungaanngilaq. Qimerluuleraannilu immikkuullarinnera takuneqarsinnaavoq. Tassami kalaallisuut isumassarsiffigalugit sanaajuvoq, ilaatigut iloqutaa arnap annoraavata avataanik sanaajulluni. Unneq, kamissat arnat kamiisa amertassaat. Tassa taanna Qaqortoq unniuvoq. Taava tungujorsiaq takisut matertissaa. Teqqiaanut taanna qernertoq teqqiaa. Sinaaniittoq taassuma Nasaq Qaqortup ataatungaani arnat kamiisa avittartai. Kalaallisuut atortuit Nasamut nuutillugit Nasaq ullut marluk ingerlanerini Siila Raima Geisler Voldip panini nasartaartussaq ikiorsiullugu sanavaa. Tamanna nasartaartup isumassarsiaraa. Torrakkunartikkakku aamma kalaalerpaluttumik nasaqarsinnaalluni nammineq sanaaq. Tassunngaanniit alloriarpugut. Anaanaatalu panimmi isumassarsiaa akorpaa. Isumassarsiaa akorakku eqqartulermagu taava oqarlunga periarfissaasoq sanasinnaanissaa. Nammineq pappilissamik titartarpaa suut atorsinnaanersut Nasami tassani kalaalerpaluttuutinniaraanni. Kalaallisuut aallaavigivai. Nasartaartumut Nasaanut qisuariaatit imaaginnavissimapput. Ilai ornillunga kusagalugu, torragalugu. Siunissamigoora taamaattalissapput. Assut tamakkuninnga nuannersunik immaqa oqaaseqartoqallattaarpoq. Taava unnukkut aamma nereqatigeerrakkatta atuarfimmi aamma atuartuniit allaniillu nuannarineqaqattaarpoq. Taamaalilluni nasartaartup anaanani peqatigalugu isumassarsiani piviusunngortitartik atigamiuk ima misigisimavoq. Nuanneq eqqumiissuarluni nuannerluni kisianni tulluusimaarnarluni. Silassamik ilimasaarut aqagumoortoq nutaarsiassiinitta naannginnerani saqqummiutissavara. Qaanaamiit Upernavimmut seqinnarissaaq. Qaanaami tallimanik Upernavimmilu qulinik kiassalluni. Qeqertarsuarmiit Sisimiut tikillugu seqinnilertassaaq. Tamaani tallimat qulillu akornanni kiassangatinneqarluni. Kitaata sinnerani nuianerussaaq ullullu ilaanni siallilertarsinnaalluni. Tallimat missaanni kiassangatinneqarpoq. Kujataani nuiassaaq, sumiiffiilli ilaanni seqinnilertarsinnaalluni. Tamaani sisamat qulingiluallu akornanni kiassaaq. Tasiilami aamma nuiassaaq, arfineq-marluk qulillu akornanni kiassalluni. Kiisalu Ittoqqortoormiini seqinnissaaq, qulit tungaanut kiassangatinneqarluni. Tamakkuupput sapaatip akunnerani uani Qanoruumi kingullermi saqqummiussinnaasagut. Sapaatip akunnera naalluarisiuk unnussiorluarisilu.